Hello friends, aji morning laga Nagamese news update te aru apuni khan sob ke welcome kuri ase. Aru etu video kiman jon para sai ase, last tak skip nokuri kana sai dibi koi kana poila sob manu ke etu request kuri di ase. Aru aji morning laga first news update to bishi sad news ekta para start kuri di ase. Jua kali September 22, early morning around 4:30 to 4:40 AM nishina de Dimapur Kivichao colony de jui ulai kana panchta ghor to completely julai dishi koi kana etu khobor huni pai ase. Aru etu bamboo laga ghor te thaka para to jui to joldi lagi kana aru etu laga opor te cylinder, gas cylinder khan bi etu photi jai kana jui to rukha bole napari kana ek bar para jui to bishi dangor hoi jai kana enika juli jaise koi kana khobor huni pai ase. Aru source hisab para huna to hoile etu laga incident te manu khan jokhom hua laga to eku nai koi ase. Hoile bi taikhan ghor laga saman khan aru poisa khan to around 30 lakhs nishina aru saman khan bi bishi bhal bhal saman khan enika juli jaise koi kana etu mon dukh laga khobor apuni khan ke bi share kuri di ase. Aru next news update koi di ase, this month September 20 din de Dimapur Diphupar A block te ekta bishi dangor incident happen kura laga ami khan dikhi pai ase. Aru etu tu ki ase koise koile tu kunuba manu para ekta minor bacha ke physically assault kura laga bishi biya para. Aru etu problem tu hoile mobile chor kura laga opor te suspect kuri kana etu bacha ke thori kana bishi biya para assault kurise koi ase physically. To etia etu laga opor te Naga Students Union khan para strongly condemn kuri kana koi ase ki etu enika minor bacha ke physically assault kura tu hoile tu bishi dangor case ase. Etu para eni silent nathakibo koi ase Naga Student Union khan para etu justice napa tak. Aru etu press release te Naga Student Union President aru General Secretary khan para koa tu hoile enika minor bacha ke barbaric aru unlawful act physically assault kura para etu bacha tu etia tak hospital te treatment jai ase koi ase. Aru union khan para koa tu hoile enika laga violence, especially minor bacha khan ke physical assault kura tu kura khan ke tu strict action lobo lage koi ase. Aru etu tu under the Indian Penal Code, IPC, Juvenile Justice, Care and Protections of Children Act 2015 under para strict action kun khan para etu minor bacha ke etu assault kurise taikhan ke action lobo lage koi kana koi ase. Aru Naga Student Union khan para koa tu hoile etu bacha ke aru taikhan tai laga family ke justice napa tak Naga Student Union khan sob unite kuri kana tai ke justice pabo nimite khara kuribo aru etu tu awaz uthai thakibo koi kana koa laga etu bi ami khan dikhi pai ase. Aru Naga Student Union khan para higher authority khan ke appeal kura tu hoile etu laga case opor te thorough investigation jabo lage aru etu manu kun para bacha ke torture kurise, assault kurise, tai ke tu strict action tu lobo lage koi kana etu koi ase. Aru Naga Student Union khan para koa tu hoile etu victim laga family khan ke support kuri ase, taikhan etia difficult time ase, etu para higher authority khan para joldi victim laga family members khan ke justice ani dibi koi kana koi ase. Aru etu student union body khan sob para sob individual khan ke rights pabole nimite enika laga problem para bachai kana thakibo nimite taikhan para hodai support enika thakibo koi kana koa laga etu bi short update koi di ase. Aru next news update koi di ase, August 13 din de ami khan especially Dimapur de rasta biya opor de Nagaland Post khan para ekta highlight kura laga ami khan sob para dikhi pai ase. To etia khobor huna hisab de Dimapur de kunuba jaga de etia rasta biya thaka to repairing jai ase koi kana khobor huni pai ase. Aru etu particularly Clock Tower aru Tachinao Road, DC Court, aru etu Burma Camp Topi Nala etu area de rasta bishi biya thaka etu jaga de repairing etia jai ase koi kana etia Urban Engineering Wing Dimapur Division tai para etu koa laga ami khan dikhi pai ase. Aru etu Nagaland Post te Urban Engineering Wing Dimapur Division SDO tai para confirm kora tu hoile etia rasta bitor te, rasta under te etu pothole khan thaka, etu chinta khan thaka laga upor te tu etia repairing jai ase koi ase. Aru especially etu tu Clock Tower, Patacharali flyover, railway station, Half Nagarjan, etu jaga phale bishi biya thaki ase. Etu tate etia bhal para taikhan para rasta tu repair kuri kena jai ase koi ase. Aru etia tak taikhan etu rasta bona laga fund tu hoile kun para bi, government side para bi eko aha nai koi ase. Hoile bi taikhan public nimite bhal hobo nimite taikhan nijor laga pocket para ulai kena etu rasta khan repairing tu chuli ase koi kena tai para koa laga etu bi ami khan jani pai ase. Aru SDO Dimapur tai para koa tu hoile etia 10 te tu taikhan kam kuri bole napare because traffic khan bishi thaka para, hoile bi taikhan laga kam tu rati te enika aste aste first week of September para loi kena enika jai ase koi ase. Aru taikhan tai para koa tu hoile etu taikhan para joldi etu rasta tu complete kuri bole koshish kuri ase koi kena koa laga etu bi short update apuni khan ke share kuri di ase. Aru aji morning laga last news update koi di ase. Etia Mokokchung police khan para duijon manu ke dhori kena ase koi ase, this month September 21 din te. Aru etu duita gari tu Assam para ami khan Nagaland te etu rum khan bukhi kena ahi thaka time te New Camp area te police khan para rukhai kena gari ke check kura time te etu rum khan thaka dhori kena ase koi ase. Aru etu duita driver bi Assam manu ase koi ase. Tai jon tu New Sonowal Marani para ami khan Nagaland te etu moto khan tu loi kena aha time te police khan para tai jon ke arrest kuri kena enika ase koi ase. Aru etu duita driver laga nam aru tai jon tu ki jaga para ase, kiman sal thakishe, etu khan sob yate bhal para police khan para dia ami khan dikhi pai ase. Aru etia police khan para koa tu hoile etu duita tu police laga hath te ase koi ase, aru tai jon tu court te loi jai ase, aru etu moto malik khan tu kun na kun khan ase, etu khan bhal para tai jon ke utha uthi kuri kena etu ami khan piche te etu tu jani lobo. Hoile bi police report hisab para koa tu hoile etu duita gari te 2880 bottles, 750 ml of MC rum thakishe koi ase. Aru etu another 30 cases of MC Donewal 180 ml etu thakishe koi ase. Aru 45 cases of Kingfisher etu beer khan etu bi paishe koi ase. Aru 1140 bottle of MC Donewal rum etu khan tai jon para thik para etu gari te tapai kena aha time te etu Nagaland police khan para tai jon ke dhori kena ase koi kena etu bi apuni khan ke short update di ase. So friends, aji morning laga news to iman taki thakibo. Jodi apuni khan para bhal lagise koile to manu khan ke bi share kuri dibi, aru kunuba ami laga channel te notun thakise koile to channel to subscribe kuri kena aru support kuri dibi koi kena etu bi last te sob manu ke request kuri di ase. So everyone, thanks for watching. See you in next video.